Bubagrani mwkhwng. Ao ta kwlai si thung, chini Bubagrani imang. Tini mwthang wng si thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thung. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swrangmung nang thung. Chini Bubagrani mwkhwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathai no maronai, maronai, maronai. Chini mathai no maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Hani nokphang wngkhamuni wngwi tongjakmani, kusupjak tongmani. Tini belai kheno chwng kha tongthokmani sal tini. Tamoni himale tini chini Bubagra Pradyut Kishore ni kwthar achaimani sal. Mo salno riksawino chwng tini oro Chachu Bazar PHC Sodor North amchaini bisingo tabuk je Tiprasa amchaini joton haspatal kotor hwnwi mano. O haspatalni yaksi yagra joto tongmani chwng tini Bubagrani dagimung bai chwng oro sap sutra khaina phailaijak. Oro chini borok gwnang chini veteran leader Ranjit Debbarma, Bekreng, Suren, tai onnanno chini leader rok tongbaio, Nirmal Debbarma song tongbaio. Chwng tini mo pura Sodor North, mane bishes kore Simna kendroni bisingo Hejamara block ni under o, o kotor haspatal, oboni pore no kwbangma amchaini je haspatal tongma rokno jani jani amchaini chini sikla rok khlainai. Oboni bagwi chwng tini obono kok kwcharna muchungo je mo hai khaino chini o Tripura hasteni chini joto Tiprasa amchaini bebak chaya chukya, mane tamni bono lama hamya da, mane bolong wngwi tongkha, bazar naithokya wng tongkha, aborokno bo chwng sap sutra khlai mankhai belai kheno chanai. Ebong haspatal, o bishes khe haspatalo tabuk omo corona ni jorao, omo hai jorao sap sutra tonwi mankha khe belai khe hamnai. Borokno bo awareness khlai mannai, jotono chwng sanai mask thupdi, hachal khe tonglaidi, mo chengra ya, corona no onek somoi borok mone khlaio chengra, kintu asolo chengra ya. Mo hayung kotoro kwbangma borok o bemar bai jora wngyani swkangno onek borokno jana ribaikha. Omo hai kheno chwng tini kwchana muchungo jotono sabdan tongna wngthung, ebong omo hai kheno jaga kwrwng kwrwng jagao sap sutra khaibai jathung, ebong orono hoitono chwng sana muchungo tei kaisa chini siklarok, chini chwrairok, chini bwrwirok, chini chwrairok je drugs, je hamya lama thang tongmani, aro hoite, aroni hoite chwngno chini buma bupha hwnjaknairok, amchaini jara sinai nuknai hinnairok, borokbo ontoto awareness khainai, amtwi jori tongkha khe boroknobo kaham lama tumna bagwi chwng tini mo Bubagrani mo achaimani salo chwng koyo, tai kwrwi wngwi tongkha, masa wngwi tongkha, parao ruga rugi wngwi tongkha, boroknobo ja mantwi kisa misa chubana bagwi chwng tinini oro hoite Bubagrani achaimani o salni hoite ang koinani muchungo. Hambai. Tini Chachu PHC o chwng oro Bubagrani achaimani salo sap sutra khlainani bagwi o amchaini chini lukurokno twiwi chwng oro phai sokphaikha. Tini Chachu PHC o sap sutra khainani swkang ang kaisa sanani muchungo. O Chachu PHC ni kaisa laibuma tongo. Tini chini uncle MLA tongphuru o Chachu PHC no bono oro twi phaio. Hikai bini kaisa laibuma. Hikai tini Bubagrani achaimani salo o sap sutra o bo manjak phaimani bagwi belai kheno bono ang kha kaham tei hamjakma yapharo. Tini Bubagra 42 bosor par wngwi tini 43 bosor yapri rwani. Hikai bo sao, bo chwngno dagio, ani achaimani salo norok cake karadi. Jekhene moila rok kwswngwi bibhinno jabra rok tongo, abono sap sutra khaidi, kwrwi rokno mairum ridi, cherai sikla rokno football rok mwthangwi borokno khatung ridi. Omtwi khai dagimani bagwino tini Chachu PHC o chwng je sap sutra khainani obo kaisa aboni part. Hikai sudu Chachu simiya, tini kwbangma amchaio no tini khela wngnai, tei bibhinno jagao koklam wngnai. Hikai omtwi khaino Chachu o bo chwng tini khainai. Sudu Chachu PHC simiya, chwng o gana gini lama rokno bo chwng tini pharwi akuwi sap sutra khai tongnani bagwi mo kaisa rwngmani ahai bo wngo. Hikai jahate chini bororok chwng sak kaham tongnani bagwi, chwng sap sutra tongnani bagwi, barini, nok barini kinar kunurok jate kwchwng khai tongnani bagwi chwng o je sapai mo bo kaisa wngkha lama phunugwi rimani hai wngjago ang. Kai tam sanai, chwng Bubagrano achaimani salo bini birthday no boni ayuk lokthun hinwi chwng sanani naio, Bubagra ayuk lokthun. Hikai bo chini dophani bagwi, chini o hani bagwi bo choba teibo phan manwi bo khlaina nungthun, bo teibo ayuk logwi tongthun, mosokno tini bini achaima salo. Tini khe norok bo thaio khaijaknai tini sap sutra? Tini chini oroni wngkha, omono karwi bo Hejamaro khainai, hingkhe kai nini Katlamaro khainai. Hingkhe omono karwi chikon chikon awareness program bo kwbangma jaga tongo, Borkathalo football khe match tongo. Omtwi khe kwbangma amchaio no khaijak tongo. Sudu chini o Sodor North simiya, sudu Simna constituency simiya, Mandai bo tongo. Kwbangma amchaio jekhene sara Tripura jekhene chini Bubagrani motha tongo, chini Bubagrani thansani mari tongo. Aro no tini wngkha wngnai ta. Tini panda wngnai ba o sap sutra rok ba bibhinno program wngjaknai.